ila po din nga magkanta, king kikatamong siya maaldoning simbambengi, at ngayon, at nandin pong misa, ila rin pong migkanta. Ngayon magdaon la po kaya katamong kantang pamasko, anting kahuling da kaya katamo. Mamanyawad lang aginaldo, bandening kayanakan. May kabayo lang uniform, akaliwas na po ning sa sulod da ngeni. Nagagamitan da po, balang Domingong mag-serve la king misa. Sana po pagkalubantalang aginaldo, at iti madagulabage, banlalo lang milablab ing kahelang pamagserbisyo king pasamban at lalong lumabong ing kahelang kasalpantayanan. Dakal pong salamat karing aginaldong Ebeyo karing anak tamo. Ngayon po, palakpakan tala ring kiyakatamong San Jose Youngsters Choir.
Dakal pong dakala salamat karang pigalog yung aginaldo karing kaya katamong anak. Dagol na lang pong sao prembinya yung aginaldo para kayong makapagpagawalang bayong uniform da. Mas bayo po, dakal pong dakal salamat. Ang Ginoong Heso Kristo. Kambeda po din kaya katang panalangin. Iyabe tala puring makatuking kayadwanan. Para po king kapasalamatan dari, Jaime and Joy Carrion and family. Jeffrey and Myrin Doloiras and family. Wilma Kalilong Alforja. Wilmer and Shona Kalilong. Windel Maghinang. Mr. and Mrs. Monica Kalilong and family. Diosdado and Josefina Guevara and family. Senen Maglaki and family. Maricris Mandap and family. Gloria Tolentino and family. Ricardo and Edna Canlas and family. RV Sabanta and family. Andrian and Daniela Pasion and family. Jerwin and Danica Maniago and family. Alejandra Pinpin and family. Luz Cunanan and family. Bernie and Dolores Malyari and family. Reynante Pilapil and family. Zon Ramos and family. Tony and Rose Manalastas and family. Alex UC and family. Philip Tayag. Joseph and Annalyn Maniago and family. John Paul and Abigail Manalang, Mr. and Mrs. Andy Concepcion and family, Mr. and Mrs. Pedring Cortez and family, Amalia Santiago and family, Mr. and Mrs. Danilo Garcia and family, Mr. and Mrs. Romeo Lising and family, Erasto, Javier, Nina Santiago, Maning and Grace Lonato and family, Pamela Espino and family, Estrelita Manalang and family, Michael Pineda and family. Para po ka rin magmasusing Aldodang Kebaytan, Alvin Jan Bauzon. Special intentions da puri Jamil Ann Manyo, Ernesto and Nene Ong, Ate June Hizon. Para po kay quick recovery and complete healing dari Dolores Velasco, Garen Madrigal, Leo Asuncion, Lidra Banag, Remedios Mangolabnan, Benigno Galang at Ferdinand Asuncion. Para po ka rin kaladwa dari Reverend Father Aristotel de la Cruz, Alan Simbol, Jesus and Adoracion Canlas, Emiliano Cunanan Jr., Yolanda Canlas, Villamor and Lucia Lalu, Jesus and Adoracion Canlas, Romeo Banag, Mario Canlas, Magdalena Siron, Henner Ramos, Leopoldo and Remedios Macabali, Jose and Virginia Co, Lourdes and Fernando and Perla Co, Gabriel, Corazon, Maria, Antonio Co, Alexander and Annie Co, Perla, Joey Magat, Virginia Co, Nena Manalo, Alex Salonga, Damaso, Felicissima, Pedro, Sering, Merlito, Antonio, Eduardo, Orlando, Apolonia, Gerardo,
Quirino, Susing, Antonio, Efren, Presi and Irvin Santiago, Dolon Nonato, Erning and Consing Yusi, Janet Sanggalang, Armin Yusi, Romeo Malyari, Alberto, Juanito, Gloria, at ding sablang kaladwa king purgatorio. Talakad tapungeni at makiabe king pamagkanta king dalit a pamuklat. Jesus aku mengapus itangot. Jesus ka kumengapus
King lagyo na ningigpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ing grasya aning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu, manatiling parati kay kayo. At kaya ka antimurin. Kaniting kabengyan biti puntamu, ban pagmasusyan tayo, ing kapiestana ning Paskong pangabait ning ginutamong Heso Kristo. King katahimikan, ganakantalangin yung ponsisyan ting kay katamong kasalanan. Lalong-lalo na karing penandit, etamo dinake, ing nanumang atyu kay katamo. At meging may mutamot makasarili. King katahimikan, mawad tangin ning pakalulu at kapatawaran king Ginoo. Yagkas tayo ngening miyagnanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos ang mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mi kasalang bina, king isip, amano at dapat, at miyailiwang kakulangan. Uli nito, panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Berhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, king Diyos, a ginuta mo. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Dualhati sa Diyos, dualhati sa Diyos, akaitasan. Dualhati sa Diyos, dualhati sa Diyos, puri ka namin, salamat ka namin, sinasamba ka namin. Puri ka namin, sasamba ka namin. Dualhati sa Diyos,